Pathien chibai i buk ang u. Isuan an hnenah, "Ka thil tuor hmain he Kalhlen Kut chaw hi eipui cheu ka duh em em a nih. Ka hril a cheu, hei hi Pathien rama a tak tak a nih hma lo chuan ka ei leh tawh dawn lo a nih," a ti a. Pathien hnenah i ṭawngṭai ang u. Lalpa, zaninah hian i kohhran hote mi hriatreng nan hei hi ti ṭhin rawh tia thu i lo thlun, Sakrament thianghlim chang ho turin kan lo kal khawm a nih. Khawngaih takin Lalpa kan Pathien, he Sakrament hmang hian min pawl la. He hmun hi hmun thianghlim hi Thlarau Thianghlimin rawn lo khat la. Khawngaih takin kan zavaiin Sakrament tak min pe ṭheuh ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Tunah chuan kan ziaktu kan sawm ang a, puan tur ṭul awm te lo ngaithla ila. Kan hriat tlang angin, kohhran hoten Pathien kaihhruainain Lalpa zanriah kil in a zirtirte nena an kil hnuhnung ber aṭanga a champha vawi 1996-na a lo thleng ta der mai a. Lal Isua thih hun hi mithiamte zir dan aṭang chuan AD 27 emaw, 30 emaw, 33 emaw a ni a, mi tam zawkin AD 30 an ring a, chumi aṭanga chhut chuan a kum 1996-na kan lo thleng a ni ta der mai a, kohhran pawhin kan ngaihhlut zel a pawimawh awm e, kan Lal Isua tuorna kan hriatpui hun a nih kha. Zaninah Lalpa zanriah Sakrament kan kil dawn a ni a, inkhawm banah zaikhawm hruaitu Pu Lalhmunhlua a ni ang a, vestry-ah zaikhawm tur a ni ang. Naktuk Good Friday program lo ngaihthlak chhunzawm ila, chawhma inkhawm hruaitu Upa Lalnuntluang Kawlni, ṭantu Pi Lalhmasawngi, thupui Nuiza siamna Isuan hmang, thupui sawitu Upa R Lalremruata, chawhnu inkhawm hruaitu Upa G Lalchhanhima, ṭantu Pi Lalawmi, thupui Kraws-ah tuihalin a au, thupui sawitu Tual Upa Lalthanhawla Varte, inkhawm ban zaikhawm hruaitu Pi Lalvuani, zan inkhawm hruaitu Upa C Lalrinthanga, ṭantu Pi Laleingmawi, thupui Thlan thara Isuan zal, thupui sawitu Upa Lalliantluanga, zaikhawm hruaitu PHV Lalchhanhimi a ni ang. Khan khati chin kha ni sela, chhunzawmna chu a chawpin kan la puang zui tur a. Kan za a Pathien, kan pawlna Kristianna bu number 173-na, Immanuel thi zamin thisen lui a luang chhuak tih kha kan sa ang a. Hemi kan sak chhung hian Sakrament thawhlawm te kan upaten lo lak khawm sak selangin, number 173-na. Tichuan nakinah a tawpah lawmthu sawina ṭawngṭaina te nen Pathian hnena kan thawhlawm lak khawm te kan hlan ang a, Upa Lianzamlovan Pathian hnena min hlan sak dawn a nih. Pathian hnena lawmthu sawina te nen. Number 173-na. Thisen lui luang chhuak. Chu thisen lui misualte tan sual thenfaina a nih. lo sawi chiang lo deuh a ni maithei, hmanhmawh thilah kan han sawi deuh puat a, beng chak tawk lo tan chuan hriat chhuah thei tak pawh a ni awm e. Nakinah sacrament te kan neih zawh lamah sacrament kan chan te avanga lawmthu sawina te leh kan thil pek te hlan turin kan la insawm dawn a ni. Pathian thu thianghlim lo ngaithla ang u. Chanchin Ṭha Mathai ziak bung 26, chang 20 aṭanga 23. Chanchin Ṭha Mathai ziak bung 26, chang 20 aṭanga 23. Zanina kan thupui tura kha a thleng zenpuitute ngei an mantir tih a ni dawn a ni. Pathian thu lo ngaithla ang u. Tin, khua a lo tlai lam chuan zirtir 12-te nen chaw an kil a. Tin, an ei laiin ani chuan, "Ti tak meuhin ka hrilh a che u, in zinga mi pakhat hian mi mantir ang," a ti a. Tin, an lungngai ta em em a, a hnenah, "Lalpa, keimah em ni?" an ti ta ṭheuh a. Tin, ani chuan, "Thleng mi zenpuitu ngei chuan mi mantir ang," a ti a. Marka bung 14, Marka bung 14 chang 18 aṭangin chang 20 thlengin Pathian thu lo ngaithla ang u. Tin, an kila an ei laiin Isuan, "Ti tak meuhin ka hrilh a che u, in zinga mi pakhat ka hnena ei ve ngei hian mi mantir ang," a ti a. Tin, an lungngai ta hle a, a mal malin a hnenah, "Keimah em ni?" an ti ta ṭheuh a. Tin, ani chuan an hnenah, "12-te zinga mi pakhat thleng mi chiahpuitu hi a ni." Pathianin thu thianghlim kan ngaihthlak te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Pathian hnenah i ṭawngṭai ang u. Lalpa kan Pathian, zaninah hian sacrament thianghlim chang ho turin kan inbuatsaih. Chutih rual chuan i thu ngaithla turin kan inbuatsaih mek bawk a ni. I thu kan ngaihthlak tur te hi a tling tawk lo tih kan inhria a. Zanin hun ropui leh zan ropui takah hian insit tak chungin Lalpa i hmaah kan ding a ni. I hnen aṭangin chaw kan mamawh a, khawngaih takin i thu kan ngaihthlak tur hmang te, he sacrament hmang te hian min pawl thar leh ang che. Min chhandamtu Lal Isua hmingin kan dil e. Amen. Kan thupui tura kha sawi tak ang khan, a thleng zenpuitute ngeiin an mantir tih a ni a. Zanin ang hunah hian Zoram hmun hrang hrangah kohhran hoten mahni kohhran ṭheuhah venpui zan kan tih hi kan hmang ṭhin a, kan hmang mek a, zaninah pawh hian khawpui chhung kohhran bikah chuan hun rei tak aṭang tawh khan kohhranina a lo tih ṭhin angin sacrament thianghlim an chang ho ṭhin a ni. Chu chu Sihphir kohhran te pawh hi khawpui chhung kohhran zinga min chhiar tel ve avangin he sacrament chang tur hian ruahmanna kan hotuten an rawn siam a. Chuvang chuan zaninah pawh hian sacrament kan kil ho dawn a ni a. Tichuan zanina kan thupui tura pawh hi kan sawi tak ang khan a thleng zenpuitute ngeiin an mantir tih a ni a. Lal Isua zirtirte zingah hian Juda Iskariota hi mi langsar tak mai a ni a. Mi rintlak leh fel tak ni pawhin a lang a ni. An pawl sum vawngtu pawh a ni phak a. Tin, Lal Isua nen pawh hian an inhnim hnai hle a, a thleng zenpui phak ngat a ni a. Chuvangin Juda Iskariota hi Lal Isua hnaih em em ṭhintu, Lal Isua bula awm reng ṭhin a ni tih heta ṭang hian chiang takin kan hmu thei a ni. Mahse, chutianga a zirtirte zingah pawh mi langsar tak mai, mi fel tak mai chuan Lal Isua Krista kha a mantir tlat mai a nih chu. A mak khawp mai a, hei hi thil ni thei a ni dawn em mi tih mai tur a ni a. Mahse, Lal Isua kha a mantir tlat mai si. Engvangin nge Juda Iskariota hian a Lalpa Lal Isua Krista hi a mantir ni ang? Sawi dan hrang hrang a awm a, rin thu mai lo chu sawi theih pawh a awm awm lo ve. Mi tam takin an rin dan ṭhenkhat han sawi lang ta ila. Mi ṭhenkhat chuan pawisa it vangin Juda Iskariota hian a Lalpa hi a mantir a ni ang an ti a ni. Johana bung 12 chang 6-ah khan kan en chuan tangka ngaina mi a nih thu kan hmu a ni, Juda Iskariota kha. Chuvang chuan tangka it vangin, pawisa it vangin a Lalpa a mantir a ni ang tih hi thil ni thei tak ni pawhin a lang ve a ni. Mi ṭhenkhat chuan Juda Iskariotan Isua a mantirna hi it awm tham pawh ni lo, tlem tham te niin an sawi a ni. Tangka 30 lek a ni reng a. Chu chu pound 5 hu vel bawr niin sawi a ni a. Pound 5 chu India pawisa chuan cheng 670 bawr vel tun angah hian chuan a ni mek a ni. A tlem tham hle reng a ni, han ngaihtuah mai hian cheng 670 tun ang hunah chuan. Mahse, Lal Isua hun lai kha chuan pound 5 kha a la hlu hle mai a. Inhlawhfa ni 500 hlawh a tling a ni. Tunah hian inhlawhfa ni khat hlawh hi cheng 500 angah ngai ta ila. Inhlawhfa ni 500 hlawh chu cheng 250,000 daih a ni. Chuvang chuan puithiam lalte pawh khan mikhual phumna tur ram lei nan kha pawisa kha an hmang a ni tih kan hmu a ni. Chuvangin tangka 30 hi Lal Isua hun lai khan a tlem tham viau lo a, it awm tham tak a ni ve ni te pawhin a lang a. Chuvangin Juda Iskariota pawh hian chu chu itin a Lalpa a mantir a ni ang tiin ngaihtuahna an nei a ni a. Tin, a dang lehah chuan ṭhenkhat chuan Lal Isua chungah hian Juda Iskariota hi a lungawi lo niin an ngai ve bawk a. Heti hun lai hian Judaten an hmelmate laka chhanchhuaktu tur Messia beisei tak maiin an thlir a. Khati lai tak mai khan Lal Isua Krista kha thiltihtheihna nasa tak nen mai khan a lo lang thut mai kha a ni a. Chuvang chuan awlsam te maiin Messia a nih ngei pawh kha Juda mipuite khan an ring a. Mi tam takin Lal Isua Krista kha an zui ta nghal mai reng a ni. Mahse, Judaten Messia an beisei ang khan sipai chakna hmanga hmelmate rawn hneh turin Lal Isua Krista kha a lo kal si lo. Chuvang chuan Lal Isua zuitu mi tam takte kha an beidawng niin a lang a ni. Johana bung 6 chang 66 kha kan en chuan a zirtirte zinga tam tak an kal bo va, amah an pawl leh ta lo tih a ni Bible-ah khan. Juda Iskariota pawh hian beidawngin a Lalpa chu phatsanin a kal bosan a, a mantir ta hial a ni ang tih kha ngaihdan awm mek a ni bawk a ni. Tin, Johana ve thung chuan thil dang vak sawi lovin Juda Iskariota kawchhungah khan Setan a lut a. Chuvang chuan a Lalpa a mantir niin a sawi. Tin, Luka pawhin chutiang deuh bawk chuan a sawi bawk a ni tih kan hria a ni. Chuvangin sual hnathawh avangin Juda Iskariota hian a Lalpa hi a mantir a ni ang tih hi rinhlelh thu a awm lo a ni. Hetiang hian chutih rual chuan ka rilruah a lo awm bawk a. Juda Iskariota hi Lal Isuan a kaihhruaina mekah khan a lungawi zo lo va. Lal Isua duh dan leh Lal Isua tum dana inpe lut lovin, Ama duh dan le ṭha ti dan zawkin Lal Isua Krista kha a zui a. Chuvang chuan a ti fuk ta lo niin a lang. A tawpah chuan rinawm taka a hnung a zui ṭhin a Lalpa chu a thleng zenpui ngei mai chu a phatsan a, a mantir ta a ni tih kan hmu bawk a ni. Sawi tak ang khan Juda Iskariota hian a ti fuh lo khawp mai a. He thil tih tenawm tak avang hian vawiin thleng pawh hian Juda Iskariota hi a hmingchhia a, dem pawh a hlawh a ni tiraw. Lal Isua ngei pawh khan chu mihring chu piang suh sela a tana ṭha zawk tur a ti a ni. Chu mihring chu piang suh sela a tana ṭha zawk a ti hial a ni. Juda Iskariota hi a hming an sawi chhuah ṭum pawh hian mantirtu Juda Iskariota tih a ni ta kher zel a ni. Heta ṭang hian chuan chu hming chu hming duhawm lo tak mai a ni a. A nihna takah chuan phatsantu tih tluk a ni. Phatsantu Juda Iskariota tihna a ni. A hming a chher fuh lo mai. Ama rawngbawlpui ngei mai Luka pawh khan he thil tih avang hian a hmu ṭha lo khawp mai. A koh dan pawh hi a duhawm lo khawp mai a, mi vervek tiin Luka pawh hian a ko a ni. Chutiang tho chuan Johana pawh khan rukru tiin a ko bawk a ni. He thil tih avang hian Juda Iskariota hi a hmingchhia a. A thil tih avang hian hmingchhiatna nasa tak a phur ta a ni. Lal Isua zui lai khan a dinhmun kha a ṭhat teh reng nen, an pawl chhung awmtu, Lal Isua thleng zenpuitu ni phak ngat kha a ni a. Amaherawhchu Lal Isua phatsantu mi tlak tlai lo tak a lo ni ta a ni. Juda Iskariota chanchin hi a duhawm lo khawp mai a, a chanchin hi a zui ral a ni ber mai a. Lungchhiatthlak takin a tawpah chuan a inawk hlum ta a ni tih kan hmu a ni. Tirhkohte thiltih lama kan en phei chuan a thiltih sual manin hmun pakhat a lei a. Chutah chuan a tla hlum a, ril lang hung khawpin a tla puak keh tih kan hmu bawk a ni. Juda Iskariota hun tawp lam hi chu a rapthlak a ni. Ngaihthlak a nuam lo a ni. A hun tawp lam hi a ṭha lo khawp mai tih zep rual lovin a lang thei a ni. Keini pawh hi Lal Isua rawngbawltu, Lal Isua zuitu kan ni a. Kan fimkhur lo chuan Juda Iskariota ang bawka Lal Isua mantirtu, rapthlak taka nun tawp kan ni ve thei tih hi heta ṭang hian kan zir chhuah a pawimawhin ka hria. Thawnthu pakhat an sawi ṭhin a. Lemziak thiam pakhat hian Lal Isua leh a zirtirten zanriah hnuhnung an kil lai lem hi a ziak a ni. Chu milem a ziah nan ringawt chuan kum tam tak a seng a. Lal Isua lem atan chuan ngilneihna leh lainatna a khat tlangval fel tak kha a hmang a ni entawn atan. Tichuan a zirtirte lem pawh chu a mal malin a ziak chho zel a. A tawpah chuan Juda Iskariota lem a ziah ve a lo hun ta a. Chutah chuan phatsan hmang, mi tlak tlai lo tak hmel pu kha a hman a lo ngai ta. Chu a mi duh chu zawngin khawpui hmun hrang hrangah, zu hmunah te, hmun ṭawp tak takah te a kal kual a. A tawpah chuan a hmel duh tak hmel chu a hmu ta a ni, a duh tak hmel chu. Tichuan Lal Isua chu chu a han ziak ṭan ta, Juda Iskariota lem chu. A han ziah zawh chuan chu pa chuan, "Hmanah khan ka lem i ziak tawh," a ti ta tlat. Chu pa chuan, "Teu lo mai, i lem hi ka la ziak lo reng reng," a ti a. Mahse, chu pa chuan, "Hmanah khan Lal Isua lema i entawn turin i hmaah hian ka ṭhu tawh a ni," a ti. Chuta ṭanga thil lang chiang em em mai chu, a hmaa mi ṭha tak, ngilneihna leh lainatna khat hmel pu, Lal Isua tan pawh a duhthusam kha, inthlahdahna nen a nun a han hman meuh chuan, a tawpah chuan mi tlak tlai lo phatsan hmang Juda Iskariota ang hmel pu a lo chhuak ta a ni tih kan hmu a ni. Chu chu vawiin nia rawngbawltute pawh hian kan hriat a pawimawh. Tunah hian rawngbawltu ropui tak hmel kan pu, rawngbawltu ropui tak hming kan pu a, Sunday School zirtirtu hming ropui tak kan pu a, thuhriltu ropui tak hming kan pu a, ti ro. Amaherawhchu kan fimkhur lo chuan Juda Iskariot anga rapthlak taka tawp kan nihna hi a la inhawng reng a nih. Lal Isua kan phatsan theihna kawng hi zau takin he khawvelah hian a inhawng reng a nih. Chuvang chuan heta ṭang hian rawngbawltute hi kan fimkhur a, fimkhur taka a rawngbawl hna kan thawh hi a pawimawh. Chu tur chuan zanina kan thupui hian min sawm a nih. Pathianin a thu kan za tan mal min sawm sak rawh se. Kristian Hlabu number 187. Pasarihna. Hei hi nakina kan sak ang tak ta ila. Kohhran zaipawl kan sawm hmasa phawt ang a. Chumi zawh chuan kan upa ten sacrament ruka ti la na. Chumi zawh lamah chuan kan hmasa zawk dawn nia. Kohhran zaipawl kan sawm hmasa phawt ang. Le khawngaiin kan upaten Lalpa dawhkan kil selangin. Kan Lalpa dawhkan hi simna dik tak le rinna nungin i hnai ang u. Kan Lalpa thusawi chu a tharin i lo ngaithla ang u. Nangni thawkrim le phurrit phur zawng zawng te u, ka hnena lo kal ula, keima ka chawlhtir ang che u. Ngai teh, kawngkhar bula dingin ka kik hi. Tu pawhin ka aw hria kawng a hawn chuan, a hnena ka lut ang a, a hnena zanriah ka ei ang a, ani pawhin ka hnena ei bawk ang, a ti kha. Zawlnei chuan, in puan ni lovin in thinlung thlem ula, Lalpa in Pathian lam chu hawi rawh u, a ti kha. Pathian hnena i ṭawngṭai ang u. Engkim ti thei Lalpa kan Pathian, i fapa mal neih chhun pawh ui lova kan za tana min pek avangin lawmthu kan hril a che. Aw khawngaitu Pathian, nun kan neih theihna tura hmangaih avanga kraws-a kan tana Lal Isua Kristan a tuar kha kan va lawm em. Lawmthu kan hril a che. Lalpa kan Pathian, i hmangaihna te, kan tana Lal Isua tuarna te, Thlarau Thianghlim hmanga min hriat nawntir leh ṭhin avang pawhin lawmthu kan hril a che. Aw Lalpa kan Pathian, i malsawmna beiseiin i hma kan lo kun e. Khawngaih takin he sacrament hmang hian min pawl la. He sacrament hi chak lo tan chakna, dam lo tan damna, mi bawlhhlawh tan thianghlimna, ringhlel tan nghetna lo ni rawh se. Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Ka thuhril chhawm cheu kha Pathian hnena ta ka hmu a sin. Khatia kan Lalpa Isua chuan mantira um zana chhang a lak a, lawmthu a sawi zo a, a phel a. Hei hi ka taksa in aia pek tur a chu a nih. Mi hriat reng nan hei hi ti ṭhin rawh u, a ti kha. Kan Lalpa thupek awiin keini pawhin he chhang hi kan la ang a, kan phel ang a, amah kan hriat reng nan leh a nunna chuan kan nunna a chawm nan Lalpan kan zain mal min sawmsak ṭheuh rawh se. Amen. Hei hi ka taksa in aia pek tur a chu a nih. Mi hriat reng nan hei ti ṭhin rawh u, kan Lal Isuan a ti kha. Hei hi ka taksa in aia pek tur a chu a nih. Hriat reng nan hei hi ti ṭhin rawh u. Kan Lal Isuan kha. Hei hi ka taksa, in aia pek tura chu a nih. Mi hriat reng nan hei ti ṭhin rawh u, kan Lal Isuan a tih kha. Kan Lalpa thupek awiin i lo chang ho ang u. Chutiang bawka zanriah ei zawh no pawh chu a lak a. He no hi ka thisena thuthlung thar chu a nih. In in apiangin mi hriat reng nan hei ti ṭhin rawh u, kan Lal Isuan a tih kha. Kan Lalpa thupek awiin keini pawhin he no hi kan la ang a, kan in ang a, amah kan hriat reng nan leh ama awm Thlarau Thianghlim chu keimahnia lo chen zel theih nan Lalpan kan zain mal min sawmsak ṭheuh rawh se. Amen. He no hi ka thisena thuthlung thar chu a nih. In in apiangin mi hriat reng nan hei hi ti ṭhin rawh u, kan Lal Isuan a tih kha. Hei hi ka thisena thuthlung thar chu a nih. In in apiangin mi hriat reng nan hei hi ti ṭhin rawh u, kan Lal Isuan a tih kha. Hei hi ka thisena thuthlung thar chu a nih. In in apiangin mi hriat reng nan hei ti ṭhin rawh u, kan Lal Isuan a tih kha. Kan Lalpa thupek awiin i lo chang ho ang u. Awle, kan upate zinga a Taksa chak tawk lo tak tak te kan awm a. Chuan sacrament han sem, upa te huphurh deuh kan awm chuan, ṭhutna lamah min lo kalsan mai se langin. Hriattir ni sela. Chu chhang chu in ei a, no chu in in apiangin a lo kal leh hma lo zawng Lalpa thihna chu in entir ṭhin a ni si a. 187-na Kristian Hla Bu, Isua Kraws mak tak chungah khan tih kha lo sa ila. Tikhan kan sem chhuak niin kan hriat emaw, a khingbai chang emaw, a chang lo emaw kan awm em aw, kan awm a nih chuan ban te kan phar lawk mai ni sela. Le, kan chan kim a ni ang e. Kan dawhkan te kan khuh ang a, kan chan te avanga lawmthu sawina leh kan thawhlawm te min hlansak turin Upa Lianzamlova kan sawm zui nghal dawn nia. I ṭawngṭai ang u. Engkim tithei kan Pathian, i hmangaihna avangin Lal Isua Krista chuan a taksa leh a thisen far hmangin a hmangaih mihringte chhanchhuahna turin kraws-ah a lo tuar a. A zirtir amah ngheng rengtu Juda Iskariot pawhin a phatsan a ni. Chuvang chuan Lalpa, nangmah ngheng rengtu pawhin a phatsan si te chuan keini kan nuam tih zawng leh kan phu tlanga nangma rawngbawl nia inngai te, i rawngbawl nia kan hriat te pawhin kan phatsan thei che tih i hria a. Chuvang chuan Sacrament thianghlim min buatsaih sak a. Nangmah kan hriat reng lo che i hlau a. Engkim tithei Pathian chuan kum 2000 liam ta pawh kan la awih dawn lo che a ni tih i hria a. Chuvang chuan i rum a, mahse Lalpa, i khawngaihna leh zahngaihna avangin keini Zofate erawh chuan tuipui ral aṭangin nangma rawngbawltu chanchin ṭha puang tura inpe te zarah Lal Isua Krista chanchin hriattirin kan awm a. Chumi a zarah chuan Lalpa, Lal Isua Krista kan lo chang ta a, a ropui a, a hlu kan ti a, mi tam tak a maktaduai tel kalkanin helai ram zim te khawvela hnam bal ber tih chu tunah hian Lalpa, i thisen thianghlim avang leh i taksa i hlanna a zarah ram nuam a lo chang dawn ta a. London khawpui nen te pawh tehkhin hial khawpin kan Aizawl khawpui te pawh nangin i siam ta a. A ropui kan ti a, Lal Isua Krista thisen hnathawh a nih avangin i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Lalpa, nangin heng Sacrament thianghlim kan chan te hi khawngaih takin a changtute ah taksa leh thlarau damna min siam sak la, hmuh theih kohhran leh hmuh theih loh kohhran inzawmna ropui a nih zia nangin kohhran hote min hriattir zel la, tin Lalpa, Sacrament kan buatsaih hian Juda Iskariota pawn a phatsan theih si te chuan keini ringtu derdep rintlem te hian kan phatsan thei che ni tih hriain nangmah kan hriat reng theihna turin Lalpa zanriah nangin i zirtirte hnenah i buatsaih a. Chutiang chuan Lalpa, tun huna i kohhran hote tan pawh nangin min buatsaih sak a. He kan chante avang hian Lalpa, nangmah hre renga hnai taka kan zui theihna tur chein, nang kan phatsan lohna tur chein, Thlarau Thianghlimin kan thinlungah thu sawi zel ang che. Nangmah pawla kan lo kan remchan ang Lalpa i hnenah kan rawn la khawm leh a. Hengte hi Lalpa, kohhran ho tan i sakrament thianghlim a lo zahawm nan te, nangmah pawlna thinlung nena Lalpa sakrament kan chan zel theihna atan te a, min tih thianghlim sak a mal min sawm sak turin, heng hi kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Kristian Hlabu number 213-na. En ru Pathian Beram No sual phurtu, a hming Kalvari tlangah chuan, thinganchhe dawng chungah chuan an khai kang, ka tan a thisen luang rawn chhuak, tih hla hi kan sa ang a, kan sak zawh malsawmna in kan hung tawp dawn nia. 213-na. Min hmangai a, thisenin kan sualte min tlenfai sak a. Khua le tuia le Pa le Pathian lama puithiama min siamtu kan Lalpa Isua Krista hnenah chuan ropuina te, chawimawina te kumkhuain awm sela. Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim, Pathian engkim titheia awmpuina kaihhruaina duhawm tak chu ram tina rinna kan chhungte hnenah le kan za hnenah, tunah le chatuanin lo awm zel rawh se.